Halo guys, ini burung murah yang pertama saya beli dari burung kiosan, start dari kurang tenaga dan juga birahi. Yang dulunya burung ini, bulunya ngembang, matanya sayup karena belum kondisi. Tapi sekarang bisa dilihat, tenaga sudah dapat, birahi juga sudah dapat. Kita tinggal menstabilkan birahinya itu supaya emosinya keluar untuk settingannya sendiri. Burung ini sudah dapat ya guys ya. Settingannya, jangkrik pagi dan sore sekuatnya makan. Kadang bisa 8 ekor sampai 20 ekor jangkrik, tergantung tenaga dan birahi yang dibutuhkan burungnya sendiri. Jadi dia bisa ngatur sendiri.